Вӗсем тӑнӑҫ пуласлӑхшӑн кӗрешеҫҫӗ, халӑха тӑшман уринчен хӳтӗлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Чӑваш Енре Атӑл наци батальонӗ йӗркеленчӗ. Салтаксен чӑмӑртанӑвӗ Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе кунсеренех пурнӑҫлать. Пӗчӗк, ҫапах та пӗлтерӗшлӗ уявра Атӑл батальонри салтаксем пирӗн ӗҫтешсемпе ҫыхӑнӑва та тухрӗҫ. Ҫулталӑк каялла пирӗн батальон вӗренӳ центрне пухӑнчӗ. Унта вӗреннӗ хыҫҫӑн сентябрь уйӑхӗнче эпир кӗтӗмӗр кунталла. Ирӗклӗ ҫынсене ирӗклӗхне сыхлама пулӑшма. Лавр хушма ятпа паллӑ салтак Атӑл батальон мӗнле йӗркеленсе кайнине паянхи пекех астӑвать. Ҫак ҫар чаҫӗнче вӑл мӗн пуҫламӑшӗнченех. Пирӗн тӗп тӗллев тӗрлӗ ушкӑнсене ҫыхӑнтарса пӗр ҫыхӑнупа, пӗр чышкӑ пек тӑшмана ҫӗнтересси. Хушӑран ҫыхӑну кабелӗ татӑлсассӑн пирӗн ачасен хырӑм ҫинче шуҫса умнелле каймалла пулать. Пехотӑран та умне таврӑнса ҫитмелле, ҫаврӑнмалла пулать. Атӑл батальонра тӗрлӗ професси ҫынни те пур: строительсем те, вӗрентекенсем те, пуҫлӑхсем те. Тӑван ҫӗршыва пулӑшу кирлӗ вӑхӑтра вӗсем айккинче юлма пултарайман. Пире пурне те кунта пӗр шухӑш ҫыхӑнтарать. Эпир хӑвӑртрах ҫӗнтерӳ ҫӗнтерсе киле таврӑнасшӑн. Эпир килнӗ кунта пирӗн киле фашизм ан килтӗр тесе. Пирӗн ачасем вӑрҫӑ ан курччӑр тесе. Пирӗн патшалӑх, Раҫҫей яланах мӑнаҫлӑ пултӑр тесе. Эпир пурте пӗлетпӗр. Эпир ҫӗнтеретпӗр. Обязательно ҫӗнтерӳпе киле таврӑнатпӑр эпир. Мӑн асаттесенчен пыракан паттӑрлӑх йӑхне малалла тӑсакансене Чӑваш Ен те тӗрев парса тӑрать. Хавхалану салтаксене малтан мала талпӑнма вӑй парать. Спецоперацине хутшӑнакан салтаксем халӗ пурте пӗр пек пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Салтаксен ҫемйисем те пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ачасене шкулта тӳлевсӗр апатлантарасси, стипенди илесси тата ҫемьесем спорт, культура учрежденийӗсене тӳлевсӗр кайса курма пултараҫҫӗ. Йывӑр тапхӑра пӗрлехи вӑй ҫӑмӑллатать. Ҫавӑнпа та салтаксем ентешлӗх, тӑванлӑх, туслӑх туйӑмӗсене мала кӑлараҫҫӗ. Мӑнаҫлӑ юхан шыв ячӗпе хисепленекен батальон ҫар ҫыннисене шыв хумӗ евӗрех вӑй парса тӑрать. Малти позицинче пирӗн нумай тусӑмсем ӗҫлеҫҫӗ юлташсем. Макс, Лавр, Эльдорадо, хамӑр, хамӑрӑн чӑваш национальнӑй батальонран. Питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр, тусӑмлӑ, никама та пӑрахмастпӑр, ӗҫлетпӗр, питӗ йӗркеллӗ. Паян пирӗн ҫулталӑк ҫитет. Чӑваш национальнӑй батальон аталанни Атӑл. Ҫавӑн пирки пирӗн питӗ пысӑк салам калас килет сире, тусӑмсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Борис Андреев.